أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت، وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه على سيدنا وحبيبنا ونبينا ورسولنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sii rkano so kapipiya a ginawa, kada a rayo-rayo a ginawa, rahmat o Allah subhanahu wa ta'ala na mambagian iyo langon, a langon imanto a ppamakineg sa giyangkai a live wasiyat o lokasiyo sa giyangkai a ikapito ko February 2021, a ika-27 sangkai a Jumada al-Akhir, Jumada al-Thani, 1442. Lalayon tano dn a pagkabanding angkoto a kiyagiraw o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Awlan nas fillah man bada'ahum bis salam." Aya kon a marani, odi na pirmiro ko Allah subhanahu wa ta'ala a manosiya, na so siran oto a ipphangorao niyan na so salam. Giyoto manga bangnsa ko, manga followers akn, manga viewers akn, inipangorao akn rkano a giyangkanan a pamamagayan o agama o Allah subhanahu wa ta'ala, kalilintad, mambagian iyo langon a ppamakineg imanto a kagagawii. Sii sa giyangkaya live wasiyat, kaya kalalayami niyo sii na pkhaneg iyo a giyangkaya lokasiyo oman Sabto sa giyangkoto a programa tano a miyakapatolan na di tano ron di programa a giyangkoto a The Beloved Ummah, na sabap ko manga mosawir o manga mampo na imasikan, aya kon a mas mapiya na sii tano dn a pthatap sa giyangkaya studio tano. Alhamdulillah, apiya pn maito ka studio, na masikan a di tano ron di makasisinabota. Pzalaman akn a giyangkaya manga followers akn sii sa giyangkaya page, ago giyangkoto a manga viewers, lalayon na pphamakineg sa giyangkaya manga programa tano ka kagiya aya dn a di on di total na giyangkaya page tano na adn oto a miyapakalangkap iran a miyakanm olan imanto na aya top fans siyangkoto a panogangan akn, karoma angkaya babo angkaya mitatapi akn, si Muhammad Said Diranggarn. Miyakanm olan na da dn makalpas mbantay sa giyangkaya manga live wasiyat o loks iyo. Ikadowa na si Nisa Ismail Abdul Wahab. Miyakalima olad, da dn mambo makalepas a ba niyan kiyalepasan a giyangkaya manga live wasiyat tano, si Naima Haji Nasir, miyakalima olan mambo, si Nor Asia bint Haji Nasir, miyakalima olan, si Saibin Abdul, miyakalima olan mambo. Giyangkoto a pagari akn a retired Colonel Mike Sangkopan, na miyakapat olan na da dn makalepas mantay sa giyangkaya manga live wasiyat tano. Pd on a giyangkaya manga ahli ako, si Ommo Zainab, pd pn aya ko Tapans, ago si Ommo Mahir, pd aya ko Tapans, na aya mala, above all, Tapans tano na giyangkoto a si Abu Fatma Suhra, kababantogan oto a piskal, si Piskal Akil Ismail. Ogaid na kataya tanto a madakl a miyailay tano saya, di siran di mamaybay a miyailay akn saya na somambot a giyangkoto a ari akn a kababantogan a director, si Director Yol Lamping, salam aki, ago so manga empleyado niyo san, sii sa sangkanan a Region 9. Aya katitotito niyan na giyangkaya gawii, opama na giyangkaya olan-olan a Jamadal Akhir, odi na Jamadal Thaniya. Bila bo giyangkaya ikadowa kapito gawii, kapiyakarano-rano na aya gawii, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, angkaino oto? Ino na giya so kiyandod sa limo o Abu Bakar As-Siddiq radiyallahu anhu. Aya katitotito niyan na bnar aki miyakalabi-labi dowa ragon a kiyawapat o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kaya malo kaka so Nabi sallallahu alaihi wasallam sa dowa ragon. So kiyapakasambi iyan a Amirul Mu'minin na aya bo a idad iyan na 60 a idad iyan. So Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam na aya kiyandod iyan sa limo o Allah subhanahu wa ta'ala sii ko ika-63 ragon a idad iyan. Ay pandapat iyo ari manga gari. Bnar so kapanangas tano ka miyatalingoma dn so manga talad ka kagiya aya miyatharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam a di mapagidad a giyangkai a ummat iyan, ma baina sittun wa sab'una amman. So Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rahmatun lil alamin, giyoto i gagaw o Allah subhanahu wa ta'ala sii sa giyangkaya doniya na ino, bnar aki miyaka-63 ragon sa giyangkaya doniya. Giyanatan tano niyan. Giyanatan iyan a giyangkaya doniya. Giyanatan iyan so manga pamilya niyan. Na aya pman a miyakasambi on, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na so Abu Bakar As-Siddiq radiyallahu anhu. Tanto man oto a piyakaranorano na ka antaa on i pkaraw somambi ko Nabi sallallahu alaihi wasallam sa giyangkoto a kiyawafat iyan. Oman i isa na ba dn a pphakagorok ka aya katitotito niyan na di iran khatarima o ba so Nabi sallallahu alaihi wasallam sii sangkoto a oriyan o kiyasakit iyan ko Dhul Hijjah, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Ka so dn man so kinitoron ko ayat a giyangkoto a ba'da a'udhu billahi minash shaytanir rajim. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul Islama dina. Sadaqallahul azim. Giyangkoto a ayat na so dn so kinitoron on, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na so Nabi sallallahu alaihi wasallam na miyatangkd dn sa ginawa niyan na Pkirapit o Allah subhanahu wa ta'ala. Ka aya maana oto na, inaw na giyangkaya gawii na miyatarotop so pamamagayan o Allah subhanahu wa ta'ala. A giyoto so pamamagayan iyan, a giyoto so agama. Na maana oto, giyoto so kapaginetaw a inibegay o Allah subhanahu wa ta'ala na sii oto tiyarotop o Allah subhanahu wa ta'ala ko kiyanaik o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wa atmamtu ni'mati, wa atmamtu alaikum ni'mati." Na antonaa ini a ba tiyarotop akn, a tig o Allah subhanahu wa ta'ala, sii rekano, san rekano so ni'mat. Ni'ma o Allah subhanahu wa ta'ala. "Wa raditu lakumul Islama dina." Na piyamagaraw akn, a tig o Allah subhanahu wa ta'ala. Antonaa ini ba? Piyamimili akn so ipaginetaw niyo sii sa giyangkaya doniya. A tig o Allah subhanahu wa ta'ala na pinili akn so Islam. Antonaa on i piyamimili o Allah subhanahu wa ta'ala a ipaginetaw tano? Islam. As-salama. Giyoto i di tano pakalilipatan a aya dn a ipphagnaw tano na oriyan o kapakandoa tano sa alhamdulillahilladhi ahyana ba'dama amatana wa ilayhin nushur. Na di tano di popokapokaw na so bala tano ko tapar sa salam. Ka kagiya giyangkoto a tiyontol akn a hadith a aya kon a pirmiro ko Allah subhanahu wa ta'ala a manosiya na so manga taw a siran i pphagopoon, ipphangorao iran so salam na khapakay a ipaginetaw tano. Na ikapakanaw tano, matontol tano a giyangkoto a masnon doa o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Alhamdulillahilladhi ahyana ba'dama amatana wa ilayhin nushur." Pnalamatan tano so Allah subhanahu wa ta'ala ka inaw siyompatan iyan so kaoyagoyag tano ka aya maana ari a katitotito niyan ari manga soki, manga, antonaa ini ba, manga viewers akn. Na so kapphakasagad tano sa kapatay, igira tiyorog tano, da dn a sigorado o ba tano makanaw. Giyoto i opama na giyangkaya manga gawii, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na piyakaranorano aya. Miyakadowadowa ragon kiyawapat o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na miyasakit so Abu Bakar radiyallahu anhu a datar siran sa sakit ago so Nabi sallallahu alaihi wasallam. Katawan iyo i sakit iran sii sa giyangkoto a Hujjatul Wida', ko kiyapnay haji o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na mipoon roo dn so sakit iyan. Na mano oto? Dhul Hijjah, Muharram, Safar, Rabi'il Awwal, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Bn a ki inay katlo olan a kiyasakit o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miyasakit sa aya gidam iyan na mayaw matnggaw. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, ino igira miyakagdam tano sa mayaw matnggaw, di tano kon a pkhararangitan, di tano pkhasipati. Kaontongan pn, ka kagdam tano so miyagdam o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na pndapati niyo man na so Abu Bakar As-Siddiq radiyallahu anhu, the best friend of Nabi sallallahu alaihi wasallam, the father-in-law of Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na miyasakit skaniyan. Aya ba na gidam iyan, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na mayaw matnggaw. Sii minitabo sa giyangkai a Jumadal Akhir, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Imanto na ika-25 sangkaya Jumadal Akhir. Na sii ko ika-23, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na aya mindod sa limo na so Abu Bakar As-Siddiq radiyallahu anhu. Sii sa giyangkoto a ndatar siran pn sa antonaa ini ba, kiyaokitan. A sii ko kagagawii anon, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, ka bnar ko pkhasakit so Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na kena ba aden a pekelepas iyan a manga wakto a ipetindeg iyan sa masjid. Ogaid na sii ko Salatul Isha, na kagiya midolog sekaniyan o Bilal radiyallahu anhu sa walay. Na kagiya peliyo so Bilal, na tig iyan a, "Ya Bilal, pakarani ka raken man." Na kagiya makarani ron so Bilal, na tig iyan a, "Ya Bilal, na amay ko sobo na pagbangin ka. Na o ba ko," a tig iyan, "di pekasoled, na teroa ngka ko Abu Bakar As-Siddiq radiyallahu anhu a poon iyan den magimam so manga Muslim." Kiyagepaan o Bilal radiyallahu anhu so Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A tig iyan a, "Ya Rasulullah, andamanaya i kapekaraw sambayang o Bilal a kena ba aya imam iyan na so Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam?" Tig man o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Bilal, na nggalebeka ngka so inisogo aken reka." Giyangkaya maana olan-olan a Jamadal Akhir. Na giyoto pman mambo, kaya kasambayangan sa Isha. Na tiyalowan o Abu Bakar radiyallahu anhu so Umar radiyallahu anhu, "Ya Umar, ba ko di pakatalingoma amay ko Salatus Subh na pagimami ngka den so manga Muslim." Na manoto nga ta totondog ang ginawa i. Datar sa sakit. Datar opama sa di panginsanaan o manga oripen o Allah subhanahu wa ta'ala. Aya pepenginsanaan iran na kasambayang. Kagiya man a giyangkaya kasambayang na aya sikreto saya manga Muslim. Dan gii kapakapetotoona tano ago so Nabi sallallahu alaihi wasallam ka, aya maana niyan, ngoripori a di niyan di mipagidaw, di mipagataat. Ummati, ummati, as-sala, as-sala. Madakel a kiyapagosaysay o manga ulama tano. Di tano niyan lagi di pagito den a manga ummat iyan. Miyakasanggibo ago labi 400 ragon a kiyandod sa limo o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Datar o pekeneg tano sa tangila tano a kapetelo i rektano o Nabi, "Ummati, ummati, as-sala, as-sala." Petondog iyan on a kasambayang, anda oto sabap? Na sii man sa giyangkoto a kakeday ron sa niyawa na ipepengetong iyan. Manga oripen o Allah subhanahu wa ta'ala ko manga pamilya niyan, so Fatima, so Aisha. Pepemakalangkapan iyo, a tig iyan, sii ko manga omat aken. Apiya pen a kiyaganatan aken siran, di ako soled ko sorga o di aken siran manayaw. Amay ko pengokom so Allah na di siran den a pagkawat, tobetendeg ako ko timbangan, na oman i kiramig so timbangan iyan ko marata a galebek. Ipegoman aken on, manga oripen o Allah subhanahu wa ta'ala, giyangkaya opama a totobaken. Giyangkaya sahal aken ka aden a makatimbang so amal o manga omat aken. Hay pandapat iyo. Maana giyangkaya as-salah, inna salata miftahul jannah. Manga oripen o Allah subhanahu wa ta'ala. Giyanan i miyapento a penggalebeken o ba tano bo manga pamilya. Datar o kapeg-advise o Luqman sii ko manga wata iyan a, hay manga wata ko, na tindegen iyo so sambayang. Giyoto mambo aki manga followers aken, manga viewers aken, manga bangensa ko. I di tano indarain on so manga ikaritan tano. Di tano indarain on so manga mori tano a taw. Di tano kiran di kapangendawasan andamanaya i kapakasoy iran sambayang. Ka so Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam na giyoto i ipepengetong iyan ko Fatima, ipepengetong iyan ko Aisha. Tharoa ngka ko manga omat aken a kaganatan aken a penayawn aken siran. Di ako soled ko sorga o di aken siran manayaw. Subhanallah. Allahumma amin. Giyoto i pamana, sekatano, datar imanto a giyangkaya programa tano. Insha Allahu ta'ala na Giyangkai studio tano na oman Sabto ago Akad, aya da ako makapag-live kagai. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na banda aya miyapaka, tonono ba, miyaka-live tano, na so wasiyat tano sa giyangkoto a kiyapangotba tano sa khutbatul Jumu'ah sa giyangkoto a masjid angkoto a loks iyo a si Sultan Bab Datimbang, sii sa Montalban, province of Rizal. Giyangkoto a khutbah tano na opama ko ba niyo ba dn oto pmakinga, na adn a miyanga, tonoto ba miyabaloy a manga insan ako ro, dowa timan oto a ayat sa Qur'an, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, gift, pamamagayan o Allah subhanahu wa ta'ala. Paganay ron na giyangkoto a kiyapanotola tano sa giyangkoto a pamamagayan o Allah subhanahu wa ta'ala, wa in tubdus sadaqat fa ni'ma hiya. Maana giyangkoto a so dii, tonaa ba, pgpoon, odi na pphangoraw sa di niyan di kasadakat. Na giyoto i tito a ni'ma sii rkaniyan ka kagiya adn a pkibgay niyan a sadakat. Wa in tukhfuha, ogaid na tig o Allah subhanahu wa ta'ala na pagmaan iyo. A tig o Allah subhanahu wa ta'ala, ago sii niyo pmbgan sii ko manga fuqara, wa tu'tuhal fuqara, na sii niyo pmbgan sii ko manga fuqara, pkadowandowanan. Maana giyoto aya kabaya o Allah subhanahu wa ta'ala na ppagmaan tano i kipndawagn tano ron ko makakikinanglan. Giyoto i pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala a mas mapiya rktano. Katawan iyo, giyangkaya pphanotoln akn na da dn a ba niyan lawan ko kasadaka so Abu Bakar radiyallahu anhu. Miyakaisa a alongan na miyanalawag so Nabi sallallahu alaihi wasallam sa kapphangimoa ko manga sadakat, kapnggaston sa jihad fi sabilillah. Na so Umar radiyallahu anhu na biyagi iyan so intiro dn a tamok iyan. So 50% on na inawidan iyan sii sa giyangkoto a darpa a pphanimoan sa giyangkoto a sadakat. Na tig o Umar radiyallahu anhu, sa manaya tig iyan na miyasigorado a tiyaban akn so Abu Bakar ka sakn a tig iyan na biyagi akn so intiro dn a tamok akn, na katii a awidan akn a palaya akn imbgay sa lalan ko Allah subhanahu wa ta'ala, sadakat. Na giyangkanan a kabgay sa sadakat, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na aya kabasa on o Allah subhanahu wa ta'ala, giyanan i khair sii rktano, giyanan i mas mapiya rktano a kambgay tano sa sadakat. Antonaa on i pirmi o Allah subhanahu wa ta'ala? Pkiponas o Allah subhanahu wa ta'ala so intiro dn a miyandosa tano. Na pamakin'gan iyo man a giyangkanan a khutbah ko isa ko alongan a Jumaat, piyagosay tano ron anan. Na giyangkaya pphagosayn akn a sahaba, paganay a khalifa, miyakasambi ko Nabi sallallahu alaihi wasallam, na kagiya makaoma sa giyangkoto a darpa a pphanimoan sa sadakat. Na tig o Umar radiyallahu anhu, sa manaya na miyatangkd a tiyaban akn so Abu Bakar. Inisaan o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya Aba Bakar, pira i awid ka ko tamok ka?" Na tig iyan a, "Ya Rasulullah, intiro dn a tamok akn na awidan akn imanto." Na tig man o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Aba Bakar, pira i liyamba ka on?" Na tig iyan a, "Aya bo a liyamba akn on na so Allah ago ska, ya Rasulullah." Subhanallah. Pandapat iyo ron. Sa manoto na miyakadosong so Umar radiyallahu anhu, ka da niyan dn tabana sii ko manga juhud, sii ko panagontaman pantag ko agama o Allah subhanahu wa ta'ala, so Abu Bakar As-Siddiq radiyallahu anhu. Giyoto manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, sangkoto a kalalantang ko Nabi sallallahu alaihi wasallam ka romiyaot sa miyakatlo gawii na lalantangan so Nabi sallallahu alaihi wasallam ka aya di niyan kikilbang na da a pkaraw ron somambi so Abu Bakar radiyallahu anhu na aya ipagindorso niyan na so Umar radiyallahu anhu a panggiraw. Ska ki Umar, kapapatotang a ska i kadato ko manga Muslim. Panggaga ka a mama, mawaraw ka a mama, mala ka i tamok a mama, mala ka i pamilya, mala ka i simba ko Allah subhanahu wa ta'ala. Antonaa i inismbag o Umar radiyallahu anhu? Na siyapoat iyan so Abu Bakar radiyallahu anhu a inibayaw niyan a lima niyan. Hay, tig iyan, manga taw, ibt ko Allah subhanahu wa ta'ala ka di ako makaraon dato ko pagtaw a pkadingilan akn on pn so Abu Bakar radiyallahu anhu. Sii ki, tig iyan, so Abu Bakar i paganay a pakasambi ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ina o, mataan aki manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, so di kanggiginawai. Ina o ba giyoto bo i pakakasoy a kadato ta dn a sii ta pn imbgay ko pagari ta. Pantag bo sa sowasowat ko Allah subhanahu wa ta'ala. Giyoto mambo i kagiya kasipatan o Abu Bakar radiyallahu anhu. Na pinikisongowan iyan so Umar radiyallahu anhu a tig iyan a, "Ya Umar, o ba ko di pakatalingoma amay ko soboh a makapagimam ako." Na tonaa ini ba, sii sangkanan a oras, na poon ingka dn mangimam so manga Muslim. Subhanallah. Pendapat ini. Na giyangkai a shahr Jamadal Akhir. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na giya so kiyawapat o Abu Bakar radiyallahu anhu. Tanto a miyakadowa-dowa ragon, miyakalabi bo dn 2 ragon a kiyakhalifa niyan, kiya-Amiril Mu'minin iyan. Na tiyondog iyan man so Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, na pangnin ami rka mambo. Aya matondog ami na so kiyapangawapat o Nabi ami, kiyawapat o Nabi ami, kiyawapat o Abu Bakar radiyallahu anhu a sii kami kawapat sangkaya panagontaman ami sii sangkaya agama ngka. Ya Allah, di ngka mambo mbatala so miyanggalbk ami. Ya Allah, di kami ngka pakapasakita. Ya Allah, ka adn kami mapaparo ko kipapngndaon ami. Di ami di kapromasay andamanaya i kasaboti o manga taw ko agama o Allah subhanahu wa ta'ala. Giyoto mambo i sii ko kiyapakasambi o Umar radiyallahu anhu ko kiyapatay o Abu Bakar radiyallahu anhu. Na iniorder iyan, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Iniorder iyan, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, a mirmbang so Abu Bakar radiyallahu anhu sii ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Giyangkanan a plawiin tano a, antonaa ini ba, Masjidin Nabawi, Masjidun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na san milelebeng so Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya bnar a kinilebeng ko Abu Bakar na piyakadoros sii bo matataman ko wagaw o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Giyangkoto a ikatlo a kobor, na giyoto so kobor o Umar radiyallahu anhu. Ka kagiya skaniyan man, giyangkoto a aya katitotito niyan na irireserba oto o Aisha radiyallahu anha. Aw ba ko a tig iyan ptay na sii ako pkilebeng sangkanan a kilid i ama a mararembang ami so Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ogaid na kagiya so Umar na aya kiyapatay niyan na miyatay skaniyan a kiyanggonongan, 18 a kiyagonongan on. Na sii ko kagagawii ran on, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, kiyasipatan iyan a ginawa niyan. Ka langon a pginomn iyan na pgokit sangkoto a 18 a kiyagonongan on. Na pitharo iyan ko Hafsa radiyallahu anha, giyoto so wata iyan a miyapangaroma pn mambo o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na pakiangay na, angay angka tig iyan a so irireserba o Aisha a ron pkilebeng, na ba ko ron maapas a sakn i milebeng on, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Giyoto i kinilebeng iyan on. Giyangkanan a plawiin tano sa Masjidin Nabawi, na makaprembarembang san so Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ago so Abu Bakar As-Siddiq radiyallahu anhu, ago so Umar bin Al-Khattab, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Igira minay haji tano. Allahumma amin. Makapniniyat kami aya sa pgomra kami. Insha Allah na mainta ka dn so jamaah akn sa giyangkaya Ramadan. Manga jamaah akn a pgaminan iyo aya a makadayon tano sa giyangkai a Ramadan. Insha Allah, kan tano malawi so kobor o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Miyatharo, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, a giyangkaya opama na hokoman o kalawiya ko kobor o Nabi sallallahu alaihi wasallam sa dn sa magomra sii ko Ramadan na lawiin iyan so kobor o Nabi sallallahu alaihi wasallam na mapmbagian iyan so kapnay haji a mabrur, dowa a kapnay haji a mabrur. Allahumma amin. Manga jamaah na, malo tano ron ilotn a giyangkaya manga doa tano ka kagiya ika-20 imanto ago lima sa giyangkaya Jamadal Akhir, maana labi-labi dowa olan, dowa olan bdn ago pat a gawii na pkatalingoma so Ramadan o bgay so Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma ballighna Ramadan. Allahumma ballighna Ramadan. Allahumma ballighna Ramadan. Ya Allah, rampay kami ngka on a ka an kami makapamisita sii ko walay ngka Baitullahil Haram, an kami makapamisita sii ko masjid o Nabi ami a Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an kami makasira ko kobor o Nabi ami. Miyakapira ragon na da kami ron makasira. Ipagkadali ami so kobor o Nabi ami a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tanto a kiyapiyakadalidali a ipadapat iyo. Ari manga jamaah akn, thumbs up. Thumbs up kano, ka an tano makapamagonota, an tano ibarat na makandiyama sa giyangkaya pakatalingoma a Ramadan, mamagonota tano. Ya Allah na angkatan ka giyangkaya pandemic. Ya Allah na angkatan ka giyangkaya coronavirus. Ka an kami makapagomra sa giyangkaya bolan a Ramadan. Na go kami pn makapnay haji. Ma so manga diyama akn sangkaya hajj. Giya so diyama akn a kasasaltan dn sa giyangkaya miyapos a kapnay haji. Salamat sa giyangkanan a secretary tano. Ka so antonaa ini ba, pipiro niyan rktano a so nomanaik sii sangkaya Luzon, Visayas, na sii niyan rktano inandar. Salamat aki, Secretary Pangarongan. Ipangnin tano ko Allah subhanahu wa ta'ala, makapnay haji tano. Makatindg tano sa Arafah. An tano karilai o Allah subhanahu wa ta'ala. Ay kasakon sa pkatindg sa Arafah ko giyangkoto a Yawmul Arafah. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, ikasiyaw ko Dhul Hijjah na inao, pkhasoy ka sa aya rka dn kinimbawataan o ina aka, da dn a saning-saning ka, da a dosa ngka. Allahumma amin. Ya Allah, pakatindga kami ngka on da paroman. Pangnin ami rka a sii ko kagawapat ami na sii mitabo ko kiyarilai ngka rkami, ya Allah, ka di ami khagaga o ba kami ngka kambongti. Di ami khagaga so manga bongt ka sii ko manga miyanganggolawla ami a manga kadosaan. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, giyangkaya pphanotholn tano a sahaba. So Abu Bakar radiyallahu anhu, pd skaniyan sa giyangkanan a mapapadalam sa kinitoron a ayat sangkanan a Suratut Tawbah, ayat a 100. Pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala, ba'da a'udhu billahi minash shaytanir rajim. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. Sadaqallahul azim. Was-sabiqun. So miyangonaan na so Abu Bakar na skaniyan a kipagampaganay a mama sii sa giyangkaya doniya. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, a miyaratiyaya ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Samanoto na counted. Skaniyan i opama sabiq. Skaniyan i miyaona sii ko kiyasold ko agama o Allah subhanahu wa ta'ala. So Abu Bakar, skaniyan i miyaona, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, ko kasadka. Sii ko ka-Amiril Mu'minin iyan. Na aya bo a malalamba a matatangan iyan a tamok, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na satiman a onta. Giyoto so ibarat na pagdaan iyan, opama na di niyan di kodaan. Go adn a matatangan iyan a manga pd, da mapira timan opama a mapd ko tamok o manga Muslim. Ogaid, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, na sii sa giyangkoto a kapatay niyan na palaya niyan dn minikasoy sii ko Baital Mal o manga Muslim, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Opama na, giyoto, opama na, ba bo adn a khadn a paroman a Abu Bakar. Giyoto i opama na giyangkaya sktano a manga ulama. Na aya man a riya kapmbangon tano sa manga madrasa, kapokasan tano na ginawa ta ini. Di ta bo mbaloy Abu Bakar. Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. Na ito ko giyangkaya kapphagosaya tano ko hayatus sahaba, kapagapdn tano ko manhaj tano. Kna ba aya bo a pngindaw tano ko manga madrasa tano na giyangkaya kalangag sa Qur'an, ka pagapdn tano ron a di tano di panotolan so hayatus sahaba, ka aya kapakaapa sa giyangkaya mujtama'ul muslimin, na makaadn tano sa Abu Bakar, makaadn tano sa Ammar, makaadn tano sa Uthman, makaadn tano sa Ali, makaadn tano sa manga sahaba o Nabi sallallahu alaihi wasallam. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار. Antaa oto angkoto a miyamangona, manga Muhajirin. Inibagak iran so intiro a tamok iran. Inibagak iran so ingd iran. Inibagak iran so langon taman iran para bo ko Allah subhanahu wa ta'ala. Wal Ansar. Kagiya makaoma so manga Muhajirin sa Madinah, inisakot iran so tamok iran. Inisakot iran so manga langon taman iran sii ko manga Muhajirin. Aya kapkhababaya o Allah subhanahu wa ta'ala sa sktano ari, sktano, skano, skami. Walladhina taba'uhum, na sadn sa manayansayan ko manga Muhajirin wal Ansar. Pngganatan so tamok, pngganatan so doniya. Ippangoraw ko pakatalingoma a manga Muhajirin so tamok ka. Walladhina taba'uhum, na sadn sa pananayanan iyan oto. Pamala, pd tano ron. Until this very moment, hanggang sa kapanahunan na ito, mga kapatid, ay pwede natin gayahin ang mga Muhajirin wal Ansar. Kung sino man ang gumaya sa kanila, sadn sa mananayan ko manga Muhajirin ago so manga Ansar, na khapd siran sa giyangkoto a podipodi kiran o Allah subhanahu wa ta'ala, ko kiyambilangataw iran, kiyanggalbk iran sa mapiya, ko kiyababaya iran ko Allah subhanahu wa ta'ala, ay kiyababayaan tano mambo o Allah. So kiyababayai o Allah subhanahu wa ta'ala ko manga Muhajirin wal Ansar, na sadn sa tondog kiran. Allahumma amin. Pd kami ngka on a kababayaan ka, ya Allah. Kababayaan tano mambo o Allah subhanahu wa ta'ala. Manga pagari akn, manga listener akn, ay na kna ba babaya bo o Allah subhanahu wa ta'ala. Ka aya isosompat on o Allah subhanahu wa ta'ala, wa a'adda lahum jannatin tajri tahtahal anhar. Wa'ad, agreement o Allah subhanahu wa ta'ala ko manga Muhajirin, manga Ansar, go sadn sa pnanayan kiran, na ipphasad akn skano, a tig o Allah subhanahu wa ta'ala, imbgay akn rkano so sorga akn a pphamanondagay ko kababaan iyan so manga lawasaig, sangkano dn khatatap dayon sa pakataman. Dhalikal fawzul adhim. Giyanan a tig o Allah i kapagontong. Oy, kna giya ba kapagontong na kabaloy ngka Pimbarangsan a kadato sa giyangkaya doniya, aya kapagonto na mapd ka sa giyangkanan a pipramisan o Allah subhanahu wa ta'ala. Giyangkaya omat na pakasasalign tano o Allah subhanahu wa ta'ala. So manga pd a kawm, so manga pd a manga nabi, na aya bo a kapakaoma o tabang kiran o Allah subhanahu wa ta'ala. Datar o Musa alayhis salam. Miyakapira kn aya maaloy sii ko kakled o manga kawm o Musa alayhis salam. Na pitharo iran ko Musa, ya Musa, lamod rakon. Hay Musa, na kled kami. Da a pagndodan, da a sorongan. Siyapakasorong ka, tomipo siran na giya Red Sea, giya Bahrul Ahmar, na kled siran on. Di siran man pakakasoy ka sii sa likod iran so Firaun ago so manga sondaro niyan. Na tig iran ko Musa, imanto na minitamang kami, pmatay kami. Na antonaa i pitharo o Musa alayhis salam, kalla, kalla, inna ma'iya rabbi sayahdin. Kna aki ba kano kadisgrasya, kna ba kano kamaolikai, mataan-mataan a pd akn, pd akn, pd akn so Allah subhanahu wa ta'ala. Tabangan tano niyan. Ogaid, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, saya kna pagposa, na sa Suratut Tawbah, na pinikiilay a kibibidaan kaya omat. Sii ko miyaona a omat. Sii sangkoto a ayat sa Suratut Tawbah ika-40, na pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala, illa tansuruhu faqad nasarahullah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnayn, thaniya ithnayn idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan innallaha ma'ana. Innallaha ma'ana. Kna ba aya pitharo o Allah, kna ba misorat sangkaya ayat sa Qur'an na innallaha ma'i. Ka aya pitharo sangkaya ayat na innallaha ma'ana, kagiya maoro so Nabi sallallahu alaihi wasallam ko gilb. Miyakatpok siran on ago so Abu Bakar. Ka pnggiraw so Abu Bakar, "Ya Rasulullah, opama siran na tomolong na kailay ta iran dn." Na aya pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, ay pandapat ka ko dowa kataw a mingginawai, ay katlo iran so Allah subhanahu wa ta'ala, na da dn a ba kiran kakamaolikai. Sii mambo sangkai a Suratut Tawbah, na aya misosorat on, innallaha ma'ana, manga viewers akn, pkalangkapn tano aya a sarman a mandod tano ko kiyapaginetaw o manga sahaba. Innallaha ma'ana, kna ba tano di kainam, kna ba tano di ibarat na ba rktano di pakatalingoma so tabang o Allah subhanahu wa ta'ala. Giya bo a kapakandoda tano sa ginawa tano. Antonaa i kiyaromasay o manga sahaba? Antonaa i kiyanggiginawai o manga sahaba? Manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala, giyoto i pgadris na kna aya. Sii rkano langon a ppamakin'g, skano a manga muballigin. Apiya anda kano matatago, na kinanglan na sii tano mapakandod so di tano di kapromasay, kiyapromasay o manga sahabat o Nabi sallallahu alaihi wasallam, ka an tano ibarat na mainam a giyangkanan a promise o Allah subhanahu wa ta'ala. Salam akn skano langon, langon imanto a miyamakin'g kataya, madakl aya, si Junaida Bagal Makapasir, Basar, inaw, giya so Puakan, si Mitz Abdul Karim Saikalabi, si Min Meliteba Makarimbang, Kylie, si Halima Asis, si Ukhti Mia, si kataya si, oh, ari ko lay, Pisigi, assalamu alaikum, mapipiya kano anan. Halima Asis, isalam maka Indig Mamaylaw, si Janalia Salibat, si Maimin, si Nina Binasing, si Lona Tanday Manalo, si Jalila Makapantaw Palawan, Kingdom of Saudi Arabia, Nor Andrada, Akmi Kurangking Gunting Lao, si Mariam, Ma'am Mariam Mamaylaw Lakoto, Arpa Rigaro Dumado, Amal Hayati Amman, si Hana Dibarosan, si Masabar Makala Amiro, si Anida bint Nasir, Sultan Jamal Makalanggan, Baina Talib, Sindar Sam, si Insong D. Hanisto, Pangnal Kobenar, Nornor Saumay, Janalia, Baina Talib, Ismalis Osman, Nor Makagal Andrada, Samia Hassan, Almin Pauti, Rasmia Diranggaran, Siti Hafsa, Baina Talib, Muhammad Arif Amatonding, Raids Rinabor, Abdul Rahman, Saldi Domiar Maruhom, Nurhana Palaw Sarip, Raids, si Piskal EKL Manabilang, Saldi Domiar Maruhom, Nisa Ismail, Akmi Korangking Gunting, Rasmia Sauda Mangondato Oraw, Nurhana Palaw Sarip, Jam Salomar, Siti Hafsa, Siti Alia Osman, Abu Jamila Dumrang, Nurhana Palaw Sarip, Tichoy Abu Malik, Juhaira Pandita, Haji Basir, Nina Binasing, Haji Sumaya Ampaso Makadaag, Nariman Basman Kabili, Naj Paris, Miani Malik, Akmi, Haji Rapi Makakowa Arimaw, 51 Kandia, Musripa Nasrifa Ariraya, si Nadir, kataya sa iyar kami buwaya, Siti Asia, si Malawad Ain Norasain, Siti Asia Abdurrahman, Nurlis Palpita, Hania Jamil, Aina Pandugar, Saldi Domiar Maruhom, Zaad Paudak, Olan Ampuan, Manangaran, Junaina P. Daud, Hijara Bags, samanoto na palapalaya kano so manga pd akn a manga ulama, sangkaya ulama, an Imam of the Philippines Association, giyangkoto a Al-Asdiqa, ago giyangkoto a United Imam of the Philippines Association, so manga muballigin, na psalaman akn skano, so apo tablig, na psalaman akn skano, langon kano a langon a ppamakin'g, Kisa Linog Ogarinan, Parida Imbani, LG Mai, kalangolangan iyo, Asrin Aragasi, Monix Langkap, Corontos, Norkisa Sultan, Joko, Robledo Bansao, Noroline Goronto Ontawar, Nor Oma Maruhom Salik, samanoto na kagiya palaya skano miyasalam, Bai Maminta Izra Era, Al Mujahid Ibrahim, sii rkano so salam a langon a miyamakin'g imanto, datar iyan kini Al Mujahid Ibrahim sa Makati City, langon kano dn, pamangnin ami ko Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya Allah, ya Allah, rilai kami ngka sa datar a kiyarilai ngka ko manga sahabat. Ya Allah, sii kami ngka pakapatapataya ko agama ngka, ya Allah, giyangkai a pandemic a pmbtowan sa coronavirus. Ya Allah, na pakadaan ka dn ai. Ya Allah, na kalimoon ka so manga Muslim. Ya Allah, na kalimoon ka so manga ina ami, manga ama ami. Kalimoon ka so manga panogangan ami. Mindod rka, ya Rabbal Alamin, baloyan ka so manga kobor iran a palapalaya dn rawda min riyadil jannah, ya Rabbal Alamin. Sa insha Allahu Ta'ala na salam akn skano bo. Aqulu qawli hadha, astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimin. Fastaghfiruhu, innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.